Okay, igama lami lingu-Elfas, sihlala lapha eMarikana. First time ukuza apha kule cawe ndava ngomnyusiso ohlala apha kume e-next door. Wandixelela uba okay, ikhona icawe encedayo apha eLandukeni, apha eLloyd, apha ngasegarage. Izinto apha kum elifini beziyi-mess. Ubana bendide ndibethe nomzali wam. Zezinye izinto nazo bendingazazi apha kum empilweni ukuthi bendizenza. Bendingumntu othanda usebenzisa izinto ezifana neziphondo, so izinto ezifana namayeza. Ngondizisebenzisayo bengingakho nto ebigowela forward man. Everything was stuck. Yonke into imile elifini yam, like yonke into man. Xa ndiyozama umsebenzi phaa, fundisa ifeeling ngathi nditired umzimba. Akho nto eqhubekekela phambili man apha kum ebomini. Bengekho nix into eqhubekekela phambili. Ufika kwam apha ecaweni ndafika ndathandazelwa. After ndithandazelwe, I don't know what happened. Name of Jesus. Igama likaYesu. Khaya lihle, come. Name of Jesus. Igama likaYesu. Name of Jesus. Igama likaYesu. Name of Jesus. Igama likaYesu. The name of Jesus. Igama likaYesu. Get out. Phuma. What are you? Uyini? Leave him. Nimenzani? What are you doing to him? Nyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. The name of Jesus. Igama likaYesu. Name of Jesus. Igama likaYesu. Shout fire. Umlilo. 1, Umlilo. 2, Umlilo. 3, Umlilo. 4, Umlilo. 5, Umlilo. 6, Umlilo. 7. Umlilo. Ndiyafuna file. Ngifuna file. Namhlanje. Ewe. Benifuna ukumbulala kanjani? Oh, you want Yo, nakazani. Nizombulala kanjani? How are you going to kill him? Indlela. Noma yiphi indlela. Ulala namhlanje. Whichever way. Uthini? Sabona ndokothini. Intoni lento? Uthini? Wasintoni? Intoni lento? Ndoyile yasiyokothini. Uthini? Sabona ndokothini. Intoni lekwedini? Sabona ndokothini. Izoyithatha. Yo. Ndokothini. Nayi. Simbulele namhlanje No. Hayi. Akangene nakista. You shall live and not die. Uzophila usozufe. You shall declare the goodness of the Lord. Uzokazisa ngokulunga The lands kwenkosi. of the living. Kwelilizwe You labaphilayo. shall live longer. Uzophila ubomi obude. In the name of Jesus. Egameni likaYesu. So ngoku I feel ngikhululekile man, ngaphakathi inside ngikhululekile nangokwenyama ngikhululekile. Ngifila nonwabile, ngifila ngikhululekile, ndifila yo hayi zonke izinto zi-open man for him na. Xa ngiqonqoza phaa ndiyavulelwa man, maketha ndiyavulelwa. I mean like koyika kawuphuma even nasendlini, but since ngoku yo izinto yo zi-right, andifuni nokuthi bana zibhetere, zi-right. Zange ndibhatale even a cent, but bendibane ndikhupha ezo mali ezo xa kuthiwa bana kuyanikelwa. If ever bandinayo imali ndinikele, but if ever bandinayo andinayo. So aveza ulutsha ukuthi bana malizame nalo mani ukuza through apha ecaweni, nabangekafiki apha ecaweni ndicela bakhe bafike baze apha ekhaya apha ecaweni.